North East Indigenous Forum aro Foothills Coordination Forum laga initiative under te Fourth Foothills Drama Festival shuru hoi kena aji second din ase. Etu laga event te Assam Organization United Liberation Force laga ex-secretary aro North East Indigenous Forum Chairman Anup Chetia pra chief guest kuri dishe. Event te kotha kura homoi Chetia pra Assam Nagaland laga border issue jai thakia te bi opor te bi kotha kurishe. Abi etu laga detail report sabo reporter Deep Saikia logote kun etia aka titu post di ase. Every year Assam Nagaland border te mani kine aha nisina Foothills Drama Festival kuntu itu sal bi shuru hoise aru aji laga date te moi ase etia Hornbill TV present ase Foothills Drama Festival te aru etia visuals te dikhi thaka nisina Foothills National Drama Festival 2026 laga kuntu moikhan visuals dekhai ase. Itu visuals te apni khan dikhi thaka nisina The Tragedy of Lunch Pack ene Jo Theatre, Dimapur, Nagaland, concept of direction V Otto CC, eneka kunba kunba writers khan laga drama tu yate dekhabole ase. Aru already ekta Nagaland pora aha ekta group laga drama already yate play hoi ase. Aru itu sal Foothills Drama Festival tu Agai Titu Bosti te organize kuri kene North East Indigenous Forum aru Foothill Coordination Forum laga banner te hoi kene thaka moikhan dikhi pai ase. Aru every year yate drama festival te participate kuribole besi bhag state pora like Manipur, Mizoram, Arunachal, Nagaland eneka besi ahi kene ekta khali brotherhood aru moikhan laga border area te belt te ekta message kuntu strong message, brotherhood strong kuribo karne aru relation in bond tu Assam Nagaland laga bhal kuribo nimite kuntu ekta initiative loise. Etu initiative laga ekta part moikhan dekhai ase. Already camera te dikhi thaka tu Nagaland laga kuntu drama group yate drama kuri thaka moikhan dikhi pai ase aru Manipur laga group bi aha moikhan already dikhise aru in this kind of initiative has taken by North East Indigenous Forum aru kuntu Foothill Coordination Forum laga banner te etu hoi ase. Etu sal 2026 laga suruwat te etu hua dikhi ase aru yate besi bhag delegates ahi kena ase aru audience la kotha kobo jaise koile apni khan visuals te dikhi ase audience tu ahi thaka aru ephale besi bhag jaga pora etia kun delegates khan ahise takhan ke honor kora bi traditional style te kori thaka moikhan dikhi paise. Aru if we talk about the natural beauty of this particular place, moi visuals te dekhabole kobo right phale kuntu ekta mountain upor te eneka rest house nisna banai di ase aru this kind of beauty porai audience ke attract korai nohoi aru border area te hodai moikhan kuntu news ami khan besi bhag dikhai thake, kiba clash laga nohole jhamela laga, but this kind of visuals tu aji dekhabole pari ase Hornbill TV te. Aru moikhan yate kunuba executive khan bi log paise, to moi hudi sabo North East Indigenous Forum aru Foothill Coordination Forum mor eta podokhep jitu bahut proshongসনীয়। সদায় border beltত থাকো, হাই কাজিয়া, নগা, অসমীয়া এইবোৰে শুনি থাকো, কিন্তু আজি 2-3 বছৰৰ পৰা এইখিনি দেখি সঁচাকে আপ্লুত হৈছো। কি ক'ব এজন দৰ্শক হিচাপে আৰু বৰ্ডাৰত থকা? আচলতে মই এজন আহোম যুৱক হিচাপে আমি সদায় কামনা কৰোঁ যে আমাৰ উত্তৰ পূৰ্বাঞ্চলৰ যিকেইখন ৰাজ্য আচলতে আমি সমিল মিলে থাকোঁ। কেতিয়াবা বৰ্ডাৰৰ ক্ষেত্ৰত আচলতে কেতিয়াবা থোকামোজা লাগে, তাৰ মাজতো কিছুমান ভিতৰুৱা কাহিনী থাকে আমি জানো। কিন্তু আমি আহি থকা দিনকেইটাত অন্ততঃ নৰ্থ ইষ্টত মানে আমি এটাই আশা কৰোঁ, কামনা কৰোঁ, এই প্ৰাদেশিক ৰাষ্ট্ৰীয় নাট্য মহোৎসৱৰ যোগেদি যিটো এটা মেছেজ দিব বিচাৰিছে যে আমি গোটেই ৰাজ্যকেইখন এটা সমিল মিলে আগবঢ়াৰ ক্ষেত্ৰত আজি যি জটিলতা আহি পৰিছে অসমখনৰ ক্ষেত্ৰতে আপোনালোকে দেখিছে যে বহিৰাগত বণিক গোষ্ঠীকে ধৰি বা বহিৰাগত যিসকলে আগ্ৰাসনৰ যিটো এটা সৃষ্টি হৈছে, এই সৃষ্টি ৰোধ কৰা আচলতে এইটো এটা মেছেজ। আৰু মই ভাবোঁ নৰ্থ ইষ্টৰ যিমানকেইখন ৰাজ্য আছে সকলোৱে মিলি পিনি আমি এটা প্ৰতিৰোধ কৰা এটা ইয়াৰ এইবোৰে আচলতে মেছেজ এনেকুৱা যোগেদি আচলতে ব্যৱস্থা গ্ৰহণ কৰিব লাগে। আচলতে বহুতো সময়ত আমি নগা আৰু অসমীয়াৰ যি সুদৃঢ় সম্পৰ্ক, সেইটোক লৈ বিভিন্ন সময়ত হৈ চৈ হৈ থকা দেখো, মাটি বাৰীৰ বিষয়ত কাজিয়া দেখো, বা নগাই আহি আগ্ৰাসন কৰিছে বা অসমৰ মানুহে গৈ তাত কিবা এনেকুৱা বহুত এক্টিভিটিজ কৰিছে, যিটো কাৰণে দুইখন ৰাজ্যৰ মাজত সম্প্ৰীতিটো বিনষ্ট হোৱা দেখো। আপুনি কিমান পাৰ্চেণ্ট আপুনি ভাবে যে এনেকুৱা ধৰণৰ পদক্ষেপে অকল দুইখন ৰাজ্যৰ মাজত ভাতৃত্ববোধ দৃঢ় কৰাই নহয়, ভৱিষ্যতেও এটা ডাঙৰ উদাহৰণ ৰাখি থৈ যাব? আচলতে এনেকুৱা অনুষ্ঠানৰ যোগেদি এটা মানে আমি আঁতহে ধৰি দেখাই দিব পাৰোঁ যে এনেকুৱা যোগেদি আমি আচলতে সমিল মিলি আছোঁ। আৰু এই গোটেই কথাখিনি আচলতে এটা ৰাজনৈতিক সদিচ্ছা লাগিব প্ৰথম কথা, আৰু দুইখন ৰাজ্যৰ যি মুৰব্বীসকল আছে, তেওঁলোকে আচলতে এইটো ভাবিব লাগিব যে এনেকুৱা এটা পদক্ষেপ ল'ব লাগে। আৰু আহি থকা দিনবোৰত মই ভাবোঁ, আমাৰ যিসকল মানে আচলতে সাংগঠনিক দিশতে হওক বা ৰাজহুৱা যিসকল কৰ্মী হওক বা সাংস্কৃতিক কৰ্মী হওক, এওঁলোকৰ যোগেদি আচলতে ভাল এটা মেছেজ গৈ যাতে আমাৰ স্থানীয় যিসকল অসমৰ লগত যিবোৰ ৰাজ্যসমূহ যাতে আহি থকা দিনবোৰত যাতে সুফল পাওঁ আমি, এনেকুৱা বাক বিতণ্ডাৰ মাজেৰে যাতে আগবাঢ়ি নাযায়, আমি সেইটো কামনা কৰিম। ধন্যবাদ। আৰু এইটো থাকিছে এক্সিকিউটিভ খান কোন ইয়াতে আহি কিনে পাৰ্টিচিপেট কৰাৰ লগতে ইয়াত অডিয়েঞ্চ হিচাপে চাই আছে। আৰু মই ভিজুৱেলছে দেখাবলৈ ক'ব, অলৰেডি ড্ৰামা নাগালেণ্ড লা গ্ৰুপ লগা চলি আছে। তো আহিবি, একটা গ্লিম্পছ ড্ৰামা লগা বি চাই চাব। Etia moikhan logote North East Indigenous Forum as well as Foothill Coordination Forum laga executive khan ase, moikhan janibole try koribo. Etia moikhan logote kun connect hobo, tai ex secretary ULFA laga aru North East Coordination Forum laga chairman ase, tai logote, sir logote ekbar hudi sabo. To sir, aji apni khan yate ahi kene Nagaland aru Assam laga border te aji first time kora nohoi, etia etu ekta history te moikhan likhibole para golden letter te eneka ekta jaga te hodai ami khan khali Assam Nagaland la border issue huni huni kene thake media te. Etu pichete apni khan initiative loa pichete North East Indigenous para apni khan ekta bhal para message di ase next generation as well as present generation ke. Ki kobole mon ase aru? Thank you very much, sir, to the Hornbill TV. To etu history pora Ahom raja time pora bi Naga aru Assam majote raja khan time te pora bi ekta bhal relation thakise. Etu Assam laga Ahom raja khan bi etu time te maiki bi loise, Naga pora dalimi loise, etu nisina basic history thakise. Kintu etu nimite hi etu border dispute tu banaise, etu Government of India hi border dispute tu banai thakise. Etu nimite ama khan to paila pora etu bhai kokai hi thakise. Bhai kokai khan majote hi etu border dispute tu etu banai kini, etu intentionally third party banai kini ama khan majote mara mari kuribole etu bi encourage kuri thakise. Etu nisina ama khan to sob bhai kokai eke nisina thakise. Etu nisina somonnoy eta sristi kuribo, etu banabo nimite hi ama khan etu fourth year drama festival, etu Foothills Drama Festival kurise. Aru Assam Nagaland border tu mane manu manu majote etu inter relation etu ki nisina bhal kuri etu cultural program joriyote kuribo, etu nisina hi first step thakise. Etu pisote ama khan laga all seven states etu khan ama khan to united hobole thakise in future nimite. Nohole to ama khan laga jitu indigenous identity, indigenous culture, etu to sob dusra khan to etia khotom kuribole nisinai thakise. Aji hotsa pora kobole gole BJP jitu policy, etu to anti indigenous thakise. Aru etu ke ama khan ketiao bi support kuribo napare. Etu nimite ama khan indigenous identity, etu indigenous tradition, culture, etu protect kuribo nimite ama khan to sob North East laga indigenous unity koratu besi besi dorkar thakise ajite. Etu nimite ami sob khan ke North East region te jiman bi ama khan indigenous manu thakise, ama khan sob khan bhai, kokai, etu brother, sister hi thakise. Etu nimite unity kuri kene ama khan ek hoi thaki kene ama khan etu jitu dushman thakise, dushman birudhe ek hoi kene larai kuribo, etu hi kotha thakise. Sir, aru etu question to etu laga program related nohole bi apuni aji laga political scenario koa karne hudi ase. Assam Nagaland te etia border yate nohoi kena Assam te bi jeneka bahar laga influx to hoi ase, Nagaland te bi hoi ase. As well as aji 40 years pura sub judice ekta matter, border issue to ketia bi solve hobole laga ekta atmosphere nathaka nisna hoise. Aru hodai Assamese kokai bhai aru Nagaland kokai bhai majote chutu mutu pura dangor jamela bi hoi. To from your point of view, itu as well as aji laga program to apni khan khali brotherhood strong kuribole nohoi kene Assam Nagaland border issue khan khotom kuri kene brotherhood te thakibole laga apnaloke initiative loi ase. But in the same time, ami khan Nagaland Assam border te ketiaba eneka dangor border issue dekhe aru etu bi ketia bi solve nohobole nisna laga ekta way te jai ase. To etu karne government central to ki kuribo lage? 40 years hoise sub judice matter, etia bi still not we have received any kind of conclusion, sir. So, ekta kotha thakise, etu hosa koise, apnar to Assam hole bi, Nagaland hole bi, indigenous manu khan to etia to protected nohoi. Etia to ama khan Karbi Anglong te ki hoise, apna khan bi dekhi thakibo. Karbi Anglong Sixth Schedule area thakise, Sixth Schedule area te thakise hole bi tate Bihari manu khan bohi kini, "Go Karbi people go back, Chinese Karbi go back," etu nisina koise, etu nisina koi kini in future etu first step thakise, ama khan ke ektu husiar kurise. Etu in future Nagaland te bi hobo, Arunachal te bi hobo, Meghalaya te bi hobo, Mizoram te bi hobo, sob Tripura to ete khotom hoise. Tripura to Tripuri manu khan laga, indigenous manu khan laga identity to khotom hoise. Tai khan to etia 24% nisina thakise, baki to 76% to illegal ji ase, tai khan hi thakise. Etu nimite to Tripura nisina situation to second te Assam te hobole jai thakise. Etia bi ama khan Assamese indigenous people to minority hobole goi ase. Etu pisote sob state te hobo. Etu nimite etia pora hi ama khan husiar hobole thakise. Etu husiar hobole aru ama khan laga etu border dispute to, etu ami bi aji bi kobo, border dispute to it was created by the central government. Aji bi tai khan central union territory koise hole bi tai khan to border dispute to solve kuribole tai khan bi kunu bi initiative loa nai. Aru etu nimite Supreme Court te etu sub judice hoi kene 40 years kori kene pori thakise aru etu bi kunu din bi solve nohobo. Etu central government laga hi policy thakise, kunu din bi nohobo. Tai khan nijor majote mara mari kori kene thakibi, tai khan majote unity hoise hole, tai khan bi central government bi bhabna kori thakise, tai khan unity hoise hole etu North East region to ama khan rakhibo naparibo, etu nisina bi kotha thakise na. Etu nimite ama khan nijor majote kokai bhai majote border etu nijor nijor ek bap betar majote bi, ek bape dui betar majote bi etu border mati homosya tu thakise. Etu ami bhabna para etu border dispute jitu thakise, Assam laga manu, mane, Nagaland laga manu, Assam laga, Arunachal laga, Assam laga aru Meghalaya, etu border ji ji area te dispute thakise, etu laga border area manu khan bohi kene solve kuribole thakise etu. Karon mati to aji morile bi besi bi manu mati loi jabole nathake. Etu nimite jitu mati ase, thik ase, amar kokai ba aji to Nagaland border te lakh lakh to etu illegal immigrant to bohise, Bangladeshi khan ahi kene bohise. To etu nimite tate to olop Naga bohise hole ki ase? Etu eku nohoi. Tai khan to amar kokai bhai thakise, not only Indians, not only Indians. They are also, we are our brothers and sisters. From Yeah. Etu to lomba pora amar bhai kokai thakise. Tai khan bohise hole thik ase, olop lobi na, eku nohoi. Etu to amar to mane prai etia to 60, 70 lakhs illegal immigrants ama khan accept korise etia. Purbo Bongo pora 71 te jitu base year kori kene agreement korise. Etu pora to 40 lakhs nisina ama khan accept korise. Olop to Naga lok manu khan ke accept korile ki hobo? Eku bi nohoi. Etu nimite Naga bhai khan ke bi koribo, bhabna koribole request thakibo. Aru border onyo state bi thakibo. Etu to amicable solution etu koribo nimite olop era dhora, give and take, etu nisina bhabna kori kene ahile bhal hobo. Aru etu hi request kori thakibo. Aru etu border dispute to ama khan nije hi solve koribo paribo. Supreme Court bi nuwaribo. Government of India bi nokoribo, etu tai khan nokoribo. Etu ama khan public khan hi etu koribole thakise. Aru etu ami bhabna para etu Foothills Drama Festival jitu ama khan koise, inter relation eta mane respect kori kene eta banabo nimite etu kori thakise. Etu para hi ami sob manu etu bhabna kori kene ama khan majote unity koribo nimite sob advance kori ahibo. Etu hi ami request kori thakibo. Sir, even when we visited the Indo-Myanmar border, eastern flank of the northeastern part, we have seen a lot of border pillar there, but we have not seen any kind of difference between Konyak, Myanmar Konyak and Mon Konyak, Nagaland Konyak. So, border fencing, FNT issue hoise, etia border fencing lagai di ase. Etia border fencing pora to Assam usorote thaka kono Nagaland, Mon district hobi, ephale Kiphire hobi, sob jagate nijor kokai bhai khane eastern part te ase. Etia to takhan economically bi drawback ahise, everything jagate Nagaland porai support loi thaka nijor kokai bhai. Border fencing issue jaise kole mokhan bishi tate Naga manu la dukh dekhe, etu uporte ki kobo? Etu to Government of India policy etu hoise to etu arms struggle to bond koribo nimite etu policy thakise. Border te manu khan to etu Burma te settle korise, Burma te training camp korise, camp kori kene tar pora ahi kene etia yate arms struggle korise, etu nimite bond. Etu to micha kotha ase. Etu fencing di kene goru, etu chagli bi, etu jontu januar ke bi etu bondo koribo napare. Manu ke ki nisina bondo koribo? Etu bondo koribo naparibo. Kintu etu manu laga sentiment tu bujibole bhabibo lagibo. India, Government of India, manu laga sentiment ki thakise, ei sentiment ke hi respect koribo lagibo. Tetiahe etu problem tu solve hobo. Problem tu solve nokorise hole border fencing di pelai kunu problem solve koribo naparibo. Etia to Bangladesh aru Assam majote, India majote border fencing dise. Etu ki illegal immigrant bondo koribo parise? Ekta bi pora nai, etia bi hoi thakise. Etia bi hoi thakise na. To etu to manu to etu fencing di pini bondo koribo naparibo na. Tai laga sentiment kitu, etu bujibo lagibo, etu buji kene etu hi kam kora bhal hobo. Thank you, sir. Thank you, sir. Aru mokhan logote executive alag bi ase. Sir, ki kobo? Aji fourth year hoi ase apni khan. Keneka feel ase aru upcoming generation ke ki message dibo? Thank you, Hornbill TV. Aji ami khan etu Foothill National Drama Festival, etu bar milale fourth time. To etu border te ama khan etu bohi thaka to Assam aro Nagaland majote border te time time te kitiaba to misunderstanding bi ulai jai. Kokai bhai majote mil milap hobole tan hoi jai. Etu karne ami khan para tok to etu Assam Nagaland border misunderstanding thaka khan to relationship to build up kuri kene he jai thabo karne ami khan every year kuri thakibo koi kene he etu choli ase. Thank you. Thank you. Aru etia Manoj Buragohain mokhan logote ase. Sir, apuni bi ki kobole mon jabo? Fourth year hoise, iman bhal pora initiative loi kena upcoming generation as well as present generation ke apuni khan ekta dangor burning example set korise. How can we increase brotherhood between two states? Oh, thank you, Hornbill TV. This is for the fourth time. Here we are organizing the Foothills National Drama Festival under the banner of Foothills Coordination Committee. And being as I am the coordinator, chief coordinator of the Foothills Coordination Forum, I am very happy, and I'm also extend my thanks to the peoples of Nagaland also, as because they are represented so much this year we have seen here, and so many, as we are going to strengthen the bonding between the peoples who are living in the border, in the hillside and in our plain side, as well as the air is the same, the water is the same, so everyone is existing here, and both the teams are being taken by both the Foothills presidents here. All are taking all the same things, as because our strength has to be made between the peoples who are living between the foothills, and to extend this kind of harmony, the unity, we are going to invite so many drama troupes from the northeastern countries, and we are successful in this matter, and already we have invited so many teams, and the last year it was Tripura, Nagaland, Manipur, etc., and this year also Mizoram also is being included in this part of drama play, and therefore all we are happy with our objectives, and in our coming days we think these our aspirations and these our endeavors will come forward, and everyone will help us and will extend their support to make this program a very healthy one. Thank you. Aru last, sir, apuni bi khata pora ki kobole bisaribo etu Foothill Coordination Forum aru Indigenous Forum laga banner te aji etu program te ase? Thank you, thank you, Hornbill. It is a great pleasure for me to say these few words. Already my elders have told, so I don't want to go all those details. And just simply I would like to tell that thanks to all of you, physically, financially, whatever it may be, you have helped us a lot and turned this festival very successful. And my most respect and my most request is, see, we are all human beings. We have tried a lot, but I can't say whether we have given you all the sufficient opportunities or not. But please, I would like all of you that if you find any guilty, please forgive us from here. And if you want to say anything, or if you want to give some comments to us, we are ready for the next year. Thank you, all of you. That is much I would like to say. Thank you. Aru last, etia ekjon executive ase, apuniu ki kobole bisaribo? Ei duta dhuniya program aru ami eta brihot dangor সম্প্ৰীতি সাক্ষী হৈছে। নিশ্চয়কৈ, সঁচাকৈ ইয়াত আহি আপ্লুত হ'লোঁ। আমাৰ নাগা ভাইসকল আৰু অসমৰ মাজত যিটো সম্প্ৰীতিৰ ভাৱ গঢ় উঠিবলৈ গৈ আছে, গতিকে ইয়াৰ পৰা আমি এটা কথাই খুব সুন্দৰকৈ জানিব পাৰিছোঁ যে আমাৰ নৰ্থ সাত ভনীৰ যিটো সমন্বয়, সেই সাত ভনীৰ সমন্বয় যে কিছু বছৰৰ পাছত ইয়াতে গঢ় লৈ উঠিব, তাৰে এটি প্ৰমাণ হিচাপে আজি প্ৰতিপন্ন হৈছে আজি চতুৰ্থ বৰ্ষৰ পাদদেশীয় নাট মহোৎসৱৰ যোগেদি। গতিকে মই সমূহ বিষয়ববীয়া আৰু কাৰ্যকৰ্তাসকলক মোৰ ঠেঙাল কছাৰী স্বায়ত্ত শাসিত পৰিষদৰ মই কাৰ্যবাহী হিচাপে আন্তৰিক ধন্যবাদ আৰু কৃতজ্ঞতা জনাইছোঁ। Thank you. Aru this way North East Indigenous Forum aru Foothill Coordination Forum laga initiative te etu drama festival is still going on aru program bishi ase. Etu ki ki jaga pora, seven states pora ahise koi kena already delegates khan mention korise aru ami khan bi Hornbill TV aji witness kori kena etu Assam Nagaland border te kuntu program initiative loise, etu ke ekta thanks janai ase aru in future bi takhan etu program bhal pora kori kena takhan la objective tu fulfill koribo paribo koi kena moikhan hope kori ase. Thank you for watching Hornbill TV. Me reporter Deep Saikia from Foothill Drama Festival, Assam Nagaland border.